Kupikir lama kakak Jakarta, Kak. Enggak lah Kak, Suco kayak mana aku tinggal lama-lama. Nih Kak, oleh-oleh dari Jakarta. Apa nih, Kak? Makasih ya, Kak. Dodol loh Kak, yang warna-warni dari Jakarta itu. Mana enak dari Jakarta? Enakan dari Perbonganin, di bengkel. Dibawain oleh-oleh salah, nggak dibawain salah. Gimana Kak, kakak naik kapal terbang? Nggak takut kakak? Nengok di TV-TV itu, kan baru sekali nih kakak naik kapal terbang kan? Alah Kak, yang di TV itu ngapain ditakuti? Namanya musibah ya kan Kak. Awak pun kalau udah aja lawak, di tempat tidur pun mati juga ya Kak. Tapi kalau kali aku Kak, adalah di sebelahku itu ya kan Kak. Bawa anak kecil dia Kak. Aku udah tahu dia mau muntah ini ya kan Kak. Kita kan tahu kalau kita mau muntah kayak mana gelagatnya ya kan. Aku siap-siap, aku kan udah dekat jendela Kak. Nggak aku kasih lah ya kan Kak, kalau jendela itu dibukakan ya. Mamanya nggak mikir Kak, kalau anaknya muntah di jendela itu kayak mana Kak. Jatuh muntahnya kena jemuran orang. Capek aku nyuci kan kasihan ya kan Kak. Di bawah tuh rumah orang semua. Terus mamanya itu gak dipikirkannya Kak, kepala anak tadi kalau keluar dekat jendela itu disambar sama kapal terbang yang lain kayak mana? Baru sekali kan Kak, awak baru sekali ini naik kapal terbang tapi tahu awak menjaga ya kan Kak. Tapi ya lah Kak, orangnya ini agak-agak gingging ku tengok Kak. Bangku yang di sampingku itu kan Kak, didudukkannya anak situ Kak. Kan boros sekali, padahal bisa jadi pangkukannya anaknya kan cuma bayar satu dia kan Kak. Yalah, kita kasih Pak Raymond aja. Si Ucok ke bangku ya kan? Makanya itu ini dua-dua Kak. Bodoh kali memang dia itu Kak. Pokoknya Kak, kalau naik kapal terbang ini banyak kali cengkunek tetek bengeknya Kak. Aku udah masuk duluan ya kan Kak ya. Dari masuk itu udah mulai bertekak aku Kak sama kernet yang cantik-cantik itu Kak. Duduklah aku dekat pintu, maksudku biar cepet nanti aku turunnya ya kan Kak. Datang dia Kak, disuruhnya aku ke belakang, katanya kursi yang aku dudukkan itu untuk VIP, untuk siapa nggak tahu lah aku namanya ya kan. Palak lah aku Kak, bertekak lah aku, sempat mau berantem juga Kak. Untunglah datang anak lajang kan Kak. Ditanya sama aku, ibu mau kemana Bu? Katanya ke Jakarta. Aku bilang, nah kalau ke Jakarta duduk di belakang Bu, sama kayak aku kata dia. Ditunjukkan tiketnya itu Kak ya kan. Kalau yang di depan ini turunnya di Kaban Jahe kata dia gitu. Oh ya pula, kalau dikasih tahu kayak gitu kan enak Kak ya kan. Ini si keneknya itu dibilang untuk VIP, tentu siapa sih, hantu bego, tentu si Polan, nggak tahu lah aku. Apalagi yang mau muntah itu. Mamanya tuh banyak kali bilang kenapa sama supaya kapal terbangnya. Pinggir bang, supaya diberhentikan ke kapal terbangnya itu. Awal aja lah pernah naik kapal terbang aja tahu.